nqaang bieqc nzangv aqv loh. Yie mbuo domh nzangv, yie mbuo dongh maengc hlo norm oc. Domh nzangv heuc nyei nor, sieqv. How you read it? Utopia of the seas. Utopia of the seas. Okay. That's where we at, right? Yeah, that's our boat. Ours the biggest boat. That's another one way over there. Nor ninh dingh la'nziaauc hnangv naaic, mv haih nor naaic mv duqv cuotv hnangv naaic. That's what we're gonna do tomorrow. We're gonna do We leave here tonight and then we're gonna sit in the Orlando water. So tonight we're gonna go back, right? Yeah, we're gonna go back, start sailing back to Orlando, and then we're gonna dock on the middle of the ocean, in Orlando Ocean. For the rest of the Orlando Ocean. So we're gonna stop there. And then we dock when it's on Friday morning. Okay. That's why they call it sea day. We'll see you guys over there. Here we go. We're going to Mexico. Finally. Finally. Yie naaiv nzangv gu'nyuoz naaiv maiv hnaangx nyanc nor. Faam donx kungx nyanc orv. Ninh mbuo hnaangx naaic mv kuv, ninh mbuo zouv daaih nzaanx ninh gau, bangh ngaengc nyei. You tried it? No rice. Hi, beautiful. Hi, beautiful. She's gonna stay here. How you feel now, wait, today? Oh, we about to find out. You feel better? Yeah, I'm hurting, in a lot of pain. I'm not going in the sun. I'm not going in the water. Right now, just walking outside, Burning? The heat. I can feel the heat. Burning, right? I'll sit over here. No, you sit there. Okay, you can sit there with your daughter. Oh, hi. Adrian. Yie naaiv wuov nzangv gu'nyuoz oc. Nzangv gu'nyuoz za'gengh hnangv nyei nor, domh morh nor. Janx camv gorx. Norm nzangv nyei, se maiv daaih maaih wuov 2000 janx ba'laqc, 2000 passenger. Have you been to the one where the carousel? Nancy cannot get her coffee, so she was upset. Very upset. Yeah. She didn't get what she want. She blew everything. Where you go now? Try to go get your coffee. So the mother and daughter get upset. They don't get the coffee. I got mine. Your coffee's in there? Yeah, I put it in there. On ice ทำไป No, no, ice from the top. Yeah, and From the, oh, you put the ice in there? And then I got the coffee ตุ๋นให้หน่อย Yeah. You should have took the ice out. Now it's not even ice. Iced coffee. That's what they say, iced coffee. Yeah, but There we go. More ice. So we're going up. Today's Thursday. This deck 6. Deck 6, where we go? What, you go to the room? Oh, okay. Here we go. Big playground for the kids. They all here? It comes with it. Coffee for free? Hot dog for free. I know. Oh, yeah, there we go. Look at that little girl. Yay! Ellie! Faaux se gu'nguaaic canh hopv. Wuov ninh mbuo fu'jueiv nyienz nyei dorngx wuov oc. Naaiv bung wuov, mbuo bueix dorngx hnangv oc. Yie mbuo mv zeiz bueix naaiv, mbuo bueix ndiev mbu'ndongx, nzangh mbu'ndongx. Gu'nyuoz ninh mbuo zoux haaix nyanc, ga'naaiv nyanc nyei, ga'naaiv nyanc, fu'jueiv nyienz nyei dorngx, mbuo nyei bar hopv bier hopv diuv nyei dorngx. Ninh faaux gu'nguaaic mingh slide njiec naaiv. Mbuo naaiv maiv doic zoux. There you go. Hi, Joseph. Say hi. Ella, Ella. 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 Oh. Playground. Nyorng faaux mbaengx, faaux wuov hnangv ninh mbuo faaux mbaengx nyei dorngx oc. Ziex dangh ziex nyungc nyei naaiv, ninh mbuo deix dangh ninh mbuo zoux show nyei naaiv, mbuo mangc. Ninh mbuo nyei special dinner. Special haic oc. Laanh hanc laanh, lu laax haic oc naaiv. Waitress naaiv nyatv dorh taaih nzengc. Ih hnoi benx nqa'haav laai hnoi loh. Yie mbuo nzuonx loh. Ih hnoi zuov jienv mbenc nzoih ga'naaiv aqv, dangh fu'jueiv taux gapv jienv liuz mbuo cuotv nzangv loh. Cuotv nzangv liuz, yie mbuo aengx nzuonx. Ih hnoi biei hnoi orqc, yiem ndau. Monday wuov hnoi hmuangx deix taux naaiv daaih liuz, ih hnoi naaiv Friday, longc ndorm zanc yie mbuo aengx cuotv aqv. Bye bye dangh loh, dieh nzunc daaih daaih. Yie mbuo cuotv mingh aengx hitv deix dangh 5 mong yie mbuo aengx bieqc cuotv daaih mingh Alaska, aengx nzuonx Alaska caux gaengh caux dorngx. Maaih jaav ndaauv nyei mingh. Deix ndaamv muonz jiex se daaih taux Alaska oc. Bye bye. There we go. Time to say goodbye. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Let's cruise more. Goodbye. See you guys next time. Goodbye. Goodbye. Okay, we're out here. This ship where we're in. Yie mbuo bieqc dongh norm nzangv oc. Dongh norm nzangv naaiv yie mbuo cuotv ga'nyiec daaih. Nzuonx loh. Alaska loh. Oh, raining? Okay. Oh. Don't want it? Throw it away? Stuff have to go in? Mom, your bag? Fine. Okay, here we go. Ew. It's just water. I know, but I don't want it on my hair. Okay. We go now, we. Hey. Goodbye. Thank you for taking us. You're welcome. Having fun. Yep. We'll try again next time. Thank you.